caan ai pek ngaimi chungah kan um i zeidang lunglawmhnak le dangdang chim ti loin Pathian thawngṭha bia lei ah kal colh ko usih. Tuzing i Baibal Cathiang rel ka duhmi hi Christmas a hong nai pah cang caah hin Christmas thawngṭha a hrawm ding hi ka saduhthah ngai i cucu ka rel lai. Matthai dal hnihnak caang khat in caang 12 tiang a si. Caang khat in caang 12 tiang a si a sau i a tlangpi cu nichuahlei mifim hna ti hi a si. I a donghnak lei tu khan ka rel lai, pakuanak in ka rel lai. Siangpahrang nih a ti hna bang cun an kal. Cun nichuahlei ah an rak hmuh cangmi arfi kha a lang ṭhan i an hmaiah a kal i ngakchia umnak chungah cun a dir. Arfi an hmuh ṭhan caah cun an i lawm tuk hringhran. Inn chungah khan an vung lut i ngakchia kha a nu Mary sinah cun an vung hmuh. An khuk an i bil i an biak. Cun an zal chung khan laksawng an i chuah i an pek. Cu an laksawng cu sui le frankincense zihmui le mura zihmui an si. Pathian nih an mang ah Herod sin i kir ti lo ding khan a chimh hna i cucaah lamdang in an ram ah khan an kir. Cun a dang pakhat si ṭhan i Luka thawngṭha dal riatnak, Luka thawngṭha dal riat, caang 20 le caang ruk in caang 30 le caang 9 tiang kha a si. Le hihi khuachia tuahmi pa Bawi Jesuh nih a damternak kha a si i a sau tuk tikah hin a bia in ka chim deuh lai i 38 khan ka rel lai. Khuachia nih an chuahtak cangmi pa nih khan Jesuh cu a nawl i, "Na sinah kal ve ko ning," a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a donh i, "Inn ah va tlung law Pathian nih na caah a tuahmi tu kha va chim hna," tiah a ti. Mipa cu khua chungah khan aa chok i a caah Jesuh nih a tuahmi kha a chimh hna. Pathian nih Cathiang teitu vialte thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen. Atu hi Christmas caan a si. Ka thinlung ah Australia ka phak tikah hin a chuakmi thil pakhat a um. A thi cangmi Saya Bawi Er, Thangzang Pastor zong a si, TABC Literature Secretary zong a rak ṭuanmi nih bia kan rak ruah i a chimmi cu Christmas hi Bawi Jesuh Khrih taktak hi maw kan don, khua caan hi dah kan don ti zong hi ruah a herh ngai ko. Zeicahtiah Christmas hi July thla hna ah khin va si selaw atu bantuk hin kan i lawm kho hnga maw a rak timi hi Christmas caan ah hin ka thinlung ah a chuak lengmang. US ka kal lio ahcun Christmas caan a si lo i a ruah awk ka thei tuk lo. Japan i ka um lio ah hin November thla ai thawk hlan in dawr i chawh le khualak i i chawh ahcun Christmas muithlam a leng tuk. Cun a kih tuk fawn caah Christmas muithlam a leng ngaingai in ka ruat. Sihmanhsehlaw nannih Australia ka rat tikah hin ka thinlung ah hi Christmas kong a chuak tuk in a um lo. Zei a ngaih zong hi ngaihnak thinlung ka nei tuk a ngei tuk lomi ka lo. Nan chim ve tik zong ah hin Christmas hi i ngaih tuk hlah u law nan lo. Zeicahtiah a tuk i a lincing ding lio a si caah cutin khatin ti hi Christmas kong ah nan ka chimh lengmang mi kha ka theih ve. Cucaah tuzing caan zong ah hin Christmas kha kan duh zong kan duh lo zong ah kan nih Khrihfa mi nih December ni 25 Bawi Jesuh chuah ni ah kan ruahmi Christmas caan a nai cang caah kan ngaihchih nih kan hmang ko lai. Cucaah tutan ah hin caan tawite chungah ruahṭi ka duhmi thil pakhat cu Bawi Jesuh Khrih maw don kan i timh? Bawi Jesuh Khrih maw ton kan i timh? Zeidah ton kan i timh? Bawi Jesuh Khrih tongtu taktak hi si kan herh ko ti hi kan relmi Baibal caang hnih te khan zohṭi ka duhmi a si. Bawi Jesuh a chuah tikah van ah hmelchunhnak pakhat a ummi cu arfi phunkhat a chuak. Cu arfi phunkhat cu nichuahlei mifim nih zeizat an si kan hngal lo. A cheu nih pali panga an si an ti, a cheu nih laksawng pathum an si caah pathum an si ko lai an ti, a cheu nih pali an si le pakhat cu sifak santlai lo a bawmhnak hna ruangah Bawi Jesuh Khrih kha a chuak ah a tong lo nain vailam i an khen lio ah khan an i tong tiah a chimmi zong an um le zei a va si tal zong ah hin pakhat lawng cu a si lo. Cun ram khat mi lawng hi an si lo ti a fiang ko. An ra i arfi zulh cun an ra le Jerusalem khua an van pial pah i Herod an chim. Herod nih hin ka don ve lai, va kal ne u law nan hmuh in kei zong hong ka chim ve u law ka va bia ve lai tiah a ti hna. An va kal ṭhan i Bawi Jesuh cu an va biak i laksawng zong an va pek. Zoh ding le kan cawnpiakmi tampi lakah thil pahnih te zoh ka duhmi a um. Bawi Jesuh Khrih a tongtu hi tuukhal hna an si hmaisa. Tuukhal hna nih caw inn ah an va ton. Simeon zong nih biakinn ah a ton. Cun nichuahlei mifim hna nih hin inn chungah a nu pom cungah an va ton khawh ti kan hmuh. Sihmanhsehlaw Herod siangpahrang nih a tong maw tong lo ti kan zoh tikah a tong kho lo. Tonnak tampi lak ahhin nichuahlei mifim hna tonnak hi zoh ka duh. Nichuahlei mifim hna pathum ka ti ka palh sual lai i nichuahlei mifim hna hi zoh hna u law an umnak le an chuahkehnak ram hi ai dang cio. Sihmanhsehlaw an i dang cio nain arfi pakhat kha an zulh tikah Bawi Jesuh Khrih ah an vai tong ti hi Baibal fiang tein a kan cawnpiakmi si. Cucaah Laimi kan nunnak ah hin Bawi Jesuh Khrih ah hin kan i tong taktak maw ti hi kan ruah caan a cu tiah ka ruah. Hmun dang hmun ram hlatpi hmun dangdang in a um komi kha Bawi Jesuh Khrih chuah lio ah a chuakmi arfi zul in an kal i a donghnak ah Bawi Jesuh Khrih ah mifim pathum an i tong ti a si. Laimi mifim hna hi Bawi Jesuh Khrih ah kan i tong kho maw? Laimi piangthar hna hi Bawi Jesuh Khrih ah kan i tong kho maw? Laimi Khrihfabu hna hi Bawi Jesuh Khrih ah kan i tong kho maw? Laimi phun hi Lairam ah kan i tong kho maw? Laimi sinak ah kan i tong kho maw? Kan ruah caan ka cu tiah ka ruah. A tlawmte nain hi zong zat i ai ṭhenmi miphun hi teh midang hi an um ve hnga maw ti zong hi Laimi nih kan ruah caan a cu tiah ka ruah. Nichuahlei mifim hna nih palhnak pakhat te an ngei tiah ka ruah. Cucu arfi zul loin si dawh in ka ruah. Herod sin i an pial tami hi a si. Cu an pialnak ruangah thisen zeitluk in dah a chuah ti hi Baibal in fiang tein a kan chimh. A sual lomi nunnak zeitluk in dah a liam ti zong hi fiang tein a kan chimh tiah ka ruah. Laimi kan i ṭhencheunak nih hin taksa thisen cu a chuah lai lo nain zeitluk in dah thinlung chungah ṭhennak thisen, remlonak thisen, thil lianngan tuahṭi khawh lonak thisen bantuk a chuahter hnga ti hi ka ruat lengmang. Cucaah Bawi Jesuh Khrih a chuah lio ah hin lamdang in ramdang in hmunkip ah an um ko nain hmundang i chim ahcun Bawi Jesuh Khrih lamhruainak ruangah zeimaw caan ah palnak um ko hmanh selaw a donghnak taktak ah Bawi Jesuh Khrih ah an vai ton bantuk te hin Laimi hi Bawi Jesuh Khrih ah kan miphun ah kan ram ah kan i ton caan cu cang tiah ka ruah. Bawi Jesuh Khrih lamhruai ning, Bawi Jesuh Khrih chuah hmelchunhnak caah lamhruaitu a chuakmi arfi zul in a kalmi hna nih cun Bawi Jesuh Khrih an ton. Herod siangpahrang pa nih hin bia ka duh ngai ve nain a bia kho lo. Bawi Jesuh Khrih nih a zaamtak i Izipt ram lei ah a zaamtak i a thih tiangin a tong kho lo. Hi thil pahnih te ah hin anmah ram ciacia lam naite a um komi Herod siangpahrang nih a naite ko nain bia ka duh ve nain ton a duh ve nain tong kho loin Bawi Jesuh Khrih nih a zaamtak i lamhla tuk ah a ummi hna cu caan sau tuk an rau ko hna lai in Bawi Jesuh Khrih nih a rak hngah peng hna i an ton khawh. Zeiruangah dah Herod nih a ton khawh lo ti ahcun Zeiruangah dah Bawi Jesuh nih Herod biak ding ai timhmi kha a zaamtak ti ahcun Herod nih biak a duhnak thinlung kha a thurhhnawmh caah a si. Zeiruangah dah lamhlapi a ummi hna an rat chung vialte a rak hngah ko hna i a ton hna ti ahcun biak an duhnak le ton an duhnak lungthin kha a thian caah a hmaan caah a si. Nu le pa u le nau hna, biakinn ah kan ra, Bawipa kan thangṭhat, a rauh hlan ah Christmas kan dong cang lai. Kan thilthuam ṭha le kan style bikmi kan i chuah lai. Ei a thawt bik ning in kan i nuamh bik ning in program suai kan i zuam lai. Lai lei lawng kan si lo. Vawlei cung hmun zakip ah ummi Laimi vialte nan si lai, kan si hna lai. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh nih ton a duh i a tongtu taktak maw kan si lai? Bawi Jesuh Khrih nih a zaamtakmi dah kan si lai ti hi atu tein i ruah caan a cu tiah ka ruah. An zaamtaknak ding le an ton duhnak ding, a ka zaamtaknak ding le a ka ton duhnak ding cu khoika ah dah a um lai ti ahcun ton ka duhnak le don ka duhnak ka thinlung ah khan na thinlung ah khan a si ve lai. Nang zong na si lai, kei zong ka si lai. Bawi Jesuh Khrih taktak hi na tong kho hnga maw tong kho lo? Ton ai tim ngaimi si ṭung i Bawi Jesuh nih a zaamtak sualmi si hi ṭih a nung. Mah ruahnak i a piangthar ngaimi si ṭung i Bawi Jesuh Khrih thinlung i rak piangthar lem lo ṭih a nung. Cucu Laimi Khrihfa nih kan i ruah caan a cu. Mah cang i a lianngan ngaimi Khrihfabu i ruah ṭung i Bawi Jesuh Khrih nih rak ton duh lomi Khrihfabu si sual lai zong ṭih a nung tuk. Zeicahtiah vawlei cung pumpuluk i Laimi kan Khrihfabu hi ai thawknak hi Pathian Khrihfabu maw ai thawk, zei in dah ai thawk ti hi kan dothlat i kan zoh caan a cu cang. Kan palh sual ahcun Bawipa sinah ngaihthiam hal in kan i remh caan a cu cang tiah ka ruah. Fakpi in lungfak ngai le lungtak ngai zong cucu chim ka duh. Ka tlawnnak kip ah ka chim lengmangmi zong a si fawn. Bawi Jesuh Khrih a tongtu hna caan a tawi caah Bawi Jesuh Khrih a tongtu minung pakhat tein tahchunhnak ah Luke thawngṭha dal riat i kan relmi khan langhter ka duh ṭhan. Khuachia khuavang bupi nih an luhhnawhmi pa a um, a ti. Cu pa cu Kal hna seh ti zongah hin thir cincik in an ṭem tawn. Sihmanhsehlaw cu thir cincik zong cu an chah dih tawn ee. Minung hawi sin zongah a um duh lo i miruak chiahnak lungpang ah a va um tawn a ti fawn. Thil thuam zong hi ai hruk duh lo a ti fawn. Cu a si caah amah cu mi nih an ṭih tuk hringhran a ti. A umnak lei kal hmanh hi ngak dawh in an um lo. Cu tikah Bawi Jesuh Khrih he Bawi Jesuh Khrih a rat i an i ton tikah hin Zeidah a cang? Fim tein a um i a bia a ngai i thil thuam zong tuk dawh a si cang. Cu ahcun Bawi Jesuh hmanh hi kan zul ve lai a ti Bawi Jesuh nih si lo. Keimah zul hi si deuh la lo, na inn tu ah va tlung law Zeitluk in dah Pathian nih an dawt ti na cungah thil lian a tuah ti kha mi tu ka va chim ko hna ti le a va chimh len ve hna ti kan hmuh. Pakhatnak bik ah hin minung umnak ah um lo lungpang mithi ruak ah chiahnak ah a um. Kan umnak hi kan i zoh a hau. Khoika ah dah kan um ti hi pumpak cio kan i zoh a hau. Laiholh ah hin mah zohnak ah ṭhavang, mi zohnak ah chiabu ti kan nei. Mah cang ahcun kan fale hi an i dawh tuk in zeitik i ai dawh lomi fa kan nei zong ah hin ai dawh lo in kan hmuh khawh bak hna lo cu. Fale soipiak le bang cu nu in nan duh lo tuk le ah taktak i si. Ka fanu a fapa te hi vancung si le ai dawh lo cik ve le nu le pa nih hin an zoh ah hin a pa nih nai ah a hmaan ka thlak mi ka rengkun ka hon pa a zoh le vancung cu ai dawh bak ko a ti. Kan ni chuak le kan hmu ngam lo. A thin hang ah ti ka pha. Ka chim duhmi cu kanmah zohnak i kan fale an vai dawh cio ning. Tar pipi zong patar pipi zong kan i dawh ngai mu zei dek. Nupi le pawl tar pawl nih dawh nan fale tar pipi nan hei ven cu chuah ve hna cu. Ngai ngai ti ahcun aho nungak kong nih kan nei duh ti hna lo kan duh ti dah lo cu tar ngai cu ven duh hna hlah u. Kei chim duhmi cu mah mithmuh in minung kan hei ṭhat mi. Sinain a rak biapi lio taktak mi hi kanmah kan i hmuh ning nak nakin mi nih an kan hmuh ning hi biapi ngaingai a si. Cu hmanh ah Pathian nih a kan hmuh ning hi biapi tuk a rak si. A hmaan deuhmi kan simi si dawh bik a rak si. Ruat hmanh u, voi tampi cu a hring ṭhan tukmi ah kan i ruat tawn nain dawh mi mithmuh ah hin duh kan rak nun lo tuk cu. Voi tampi cu a ṭha ngaimi kan lo tawn nain dawh voi tampi cu mi nih rem lo cikmi hna kan rak si sual tawn cu. Cucaah cun mi lakah kan um rua kan ti nain mi thinlung leng ah dawh kan rak um ziar sual tawn cu. Ṭih a nung tuk ka hi. Zeidah mi leng ah a kan umtertu thil si ti tampi kan ruah ha. Tam tuk ka chim la lo tu zing ah hin. Mah cang hi a sang ngaimi lawter cung tahchunhnak ah kei hi pastor ka si caah pastor zong lawng chim ta mi. Mah ngai hi biatak ngai i thawngtha chim a piangthar ngaimi zong pastor ṭha ngaimi zong in i ruah sual. Mu member pawl nih rak rem lem lomi pastor si a fawite. Member pawl nunnak chung i a rak nung lomi pastor si fawite. Evangelist zong cu ṭhiamṭhiam. Mah cang i zeimaw ngai i ti i voikhat pi ahcun vei ngai mi lawh nain mi thinlung ah a rak ram a rak nei lem lomi evangelist si fawite ṭhiamṭhiam. Evangelist le pastor lawng si lo, upa zong nan si ko, member zong kan si ko. Chungkhar kan nunnak zong ah si cu ṭhiamṭhiam in hi. Cun dotpinak ah a ummi cu a umnak lei kal in an ṭih tuk. kal hen ngam lo. Tuan ah ka ti bantukin minung hi kan i ṭih le kan i ngamnak hi kan mui a rak si lem lo. Kan mui a rak si lo. Kan i ṭih le kan i ngamnak, kan i dawt le dawt lonak hi kan thinlung put ziaza a dong cu. Kan ziaza um. Ngaingai ti ahhin tlangval lio ah hin nudaw kan duh, nungak lio ah hin pascal kan duh, padaw kan duh. Asilole nu a cheu cu tangka neimi nan duh hna. Sinain kan van i ṭhitlak taktak tikah tangka ah hnangamnak ti a rak um lo. Mui nih a kan a rak kan cawm lo. Hnangamnak taktak le remnak taktak le cawmtu taktak cu hi chungah um putmi lungput te kha rak si ṭung ai. Cucaah cun dawh tampi nan i ṭhen cu nan i ṭhen fawn rih lai. Kha bantuk number pakhatnak a chiami cu. A biapi kan thim dingmi lungthin put ziaza hi lo rak si cu. Cucaah cun minung hawi he a kan remter le a kan remter lo ding zong hi kan chungah ummi kan ziaza hi si. Cucaan zeitluk in na nei hmanh ah zeitluk in nai dawh hmanh ah mi nih hrial ciarmi ka si maw si lo ti na ruah awk ka ruah ve awk si cu. Hi pa zong an hrial diam, a umnak le kal zong an duh lo. A donghnak lei ah khan zeidah pakhat um ti ahcun thir cincik hmanh i an hren i an tlaih khawh ti lomi kha Bawi Jesuh Khrih he an van i ton tik i Bawi Jesuh Khrih nih a chung i khuachia kha vok sinah kalnak nawl a pek hna tikah cun Bawi Jesuh Khrih bia nih cun fek tein tlaih khawh. Kan nunnak hi a kan remtertu ding, a kan dawttertu ding, din einak le sual palhnak chungin a kan tlai khotu ding hi Thir cincik a si lo, chawva a si lo, mui le sam a si lo, Khrihfabu bet le ngan a si lo, Bawi Jesuh Khrih a rak si. Cucu kan philh lo awk a si. Cu hnu i kha vialte a nunnak chungah a um komi pa kha Bawi Jesuh Khrih he an i ton hnu ah cun ningcang tein ai tuk i a um bal lonak minung lakah a um i Bawi Jesuh a zul a duh lomi zong a zul cang i a au a phuan tawnmi zong kha a van thlen cang i awdawh tein a au a holh cang i Mi nih an rak ṭih tukmi zong kha mi nih khuaruahhar ngai in hlu an panhmi a si cang le cucaah bawi a chungah khuavang a um lioah ṭihmi le pal duh lomi le thil cincik zong an pek khawh a si lomi pa kha Bawi Jesuh Khrih he an i ton hnuah cu thil vialte ṭhatnak ah ai thlen kha hi Baibal nih fiang tein a kan chimh. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih tongtu taktak ka si maw si lo ti hi hi Baibal caang te hin i check ve awkah tuzing ah kan sawm hna. Mino tampi hna, na nu le na pa caah hin thir cincik hmanh nih hren khawh lomi nan si sual maw? Mino tampi hi nu le pa nih sik zongah palik ka auh hna la ti tiang in na khocer hmangmi nan tampi cang rua. Cucu Bawi Jesuh Khrih a tongmi nun a si hnga maw? Zudin ruangah motor accident zeitluk dah kan ton cang? Zei piatana dah kan ton cang? Cucu Bawi Jesuh Khrih a tongtu hna nun cu a si hnga maw? Biakinn zeizat nih dah an kan chuah cang? Kan fale ruangah a si tawn maw? Cucu teh Bawi Jesuh Khrih a tongtu hna nu pawl nun si hnga maw? Kan ruah ding tampi a um. Cucaah cun tuzi caan ah hin Bawi Jesuh Khrih a tongtu pa kha in zul ve ning aw tiah a va ti tikah ai si lo va kal law na inn tu ah va tlung ko Bawipa nih zeitluk in an dawtnak tu kha ka chim. Caṭial thiam minthang pakhat nih a chimmi cu mi pakhat nih a inn ka chuahtak in hnangamnak kha hmun zakip ah kawl hmanh si law a inn i a kir ṭhan hlan lo paoh cu hnangamnak le daihnak taktak cu a hmu kho bal lai lo a ti. Nu le pa u le nau hna, hnangamnak le lawmhnak hi lenglei ah kawl ding hlah usih. Kanmah le kan inn te ah hin Bawi Jesuh Khrih nih va tlung u. hi dah kan duhmi a si. Cucaah Bawi Jesuh Khrih ton taktak tim hna usih. A kan zaamtak hna hnga lo ding ca kan nunnak dihlak he Bawi Jesuh Khrih tong hna usih law Bawi Jesuh Khrih kan ton hnu ah hin Bawi Jesuh Khrih he kan innchungkhur khar ah kan Khrihfabu ah kan miphun ah kan umnak ram ah khua a sa ṭimi le a leng ṭimi le nunnak a hmang ṭimi si hna usih law a dammi chungkhar a dammi miphun Khrihfabu kan ser khawh ko lai. Bawi Jesuh Khrih hi zeitindah nang na ton ve lai ti tuzing ah hrawmṭi ka duhmi si. Pathian in thluachuahnak in pe ko seh. Amen.